إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المؤمنون، عباد الله، اتقوا الله تعالى، فإن تقوى الله جل وعلا أساس السعادة وسبيل الفلاح والفوز في الدنيا والآخرة. ومن اتقى الله وقاه وأرشده إلى خير أمور دينه ودنياه. ثم اعلموا رحمكم الله إن الإسلام جاء بتوجيهاته العظيمة وإرشاداته السديدة ليهذب النفوس وليكمل الأخلاق وليرفع بالناس إلى عالي الآداب ورفيعها. يقول صلى الله عليه وآله وسلم: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Лераме бусалба нах, боккъала АллахӀ Делах кхерар тӀехь ду шуна вай. Такъваллахь, нагахь санна вай Делах кхерахь, АллахӀах вай кхерахь, декъала хиларан билгало ю иза. Делах кхоьруш ца хилча, стаг декъала хуьлуш вац. Делах кхоьруш ца хилча стаг я дуьне, эхарт толуш дац. Дела реза волчу агӀор. Амма Делах кхоьруш волчу стеган хьал АллахӀо тодеш ду. Дуьненахь ваккхий ву иза, эхартахь ваккхий ву иза. ХӀунда цхьа а вага велха хӀума дац цунна. Цундела, баракаллаху фикум, вай хӀоранна декхар ду. أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله. АллахӀ Делах кхерар весет ду вайга массаьрга, уггар хьалха сайга, цул тӀаьхьа шуьга массаьрга, лераме бусалба нах. Цул тӀаьхьа вай элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, вогӀучу хенахь, цо аьлла дешнаш ду хӀорш: إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. Ша ваийтина шуна оцу АллахӀ Дала гӀиллакхаш, нехан амалш кхоччуш юзийта. И бохург ду бусалба дин тӀедалале хьалха цхьадолу гӀиллакхаш, цхьадолу адабаш нахехь долуш хилла, кхин цунна тӀе а тухуш, тӀеоьшуш дерг уьш дуза ваийтина ша. Цундела вай цӀена хила долуш долу вай динехь гӀиллакх, адаб, хаза гӀиллакх бохуш долу хӀума, иза ду вай сих-сиха хьахо дезаш. Къаьстина вайна юккъехь тӀаьхьа заман чохь дуккха гучудуьйлуш гӀалаташ ду. Тахана ши хӀума хьахор ду вай оцу гӀалатех. Уггар хьалха жимачун адаб, цунна гӀиллакх Ӏамочу хенахь, цунна тухучу хенахь къа хеташ дац вай. Къа ца хеташ, ша воккхачун санна, жимачух, цунах цхьаъ даьлча, и бер доллушехь, цунах латар чӀогӀа долуш ду вайгара. ШолгӀа, воккхачуьнан ларам, иза кӀезиг гуш бу вайна. Цундела таханлера вай къамел баккхийчу нехан сий-ларам, цунах лаьцна къамел хир ду вай. أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال, элчано боху шен хьадисехь: من لم يرحم صغيرنا ويعرف حق كبيرنا فليس منا. Жимачунах къахеташ воцуш волу стаг, и бохург ду, вуьшта аьлча, цунна гӀиллакх Ӏамочу хенахь, иза воспитать деш, и бер цунах къинхетам дӀа а болий, дукха оьгӀазгӀой цунах латар ду иза. И бер воккхачух санна леташ, иза лаздеш, оцу нехан санна, цунна тӀехь зараллаш деш, къинхетам стаг дӀабалар ду иза. ТӀаккха пайхамара хӀокху хьадисехь боккха кхерам бу вайна тосуш, лераме бусалба нах. И тайпа къинхетам боцуш волуш волу стаг шех вац и, боху пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам. Шех вац иза. Тахана вай дин дуьйцуш, вай дин лелош ду бохуш, цхьа агӀо хьама лоцур ю вай. Амма и тайпа амал вай дегӀмашкахь йолу дӀа ца яккхахь, валлахӀи, вайн кхерам ма бу тахана, элчан умматах, элчан хӀадъя тӀехь вай ца хиларна кхерам бу шуна. Цундела цхьанне керста нахе, бусалба боцчу нахе вайга дехарш дайта дезаш я вайна тӀаьхьабийла безаш хӀума ма дацара иза. ХӀара ислам дин цӀенна шен бух тӀе вай хьалацахьара, вай леладахьара. Цундела, اتقوا الله تعالى, Делах кхера деза вай, кегий бераш, ваьш кхиочу хенахь церах цхьаъ даьлча, оцу берех болуш болу къинхетам дӀа а баьлла, оцу оьгӀазалла дукха сов яьлла, царна тӀехь цхьа зараллаш дарх лардала деза вай. ХӀунда аьлча пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, оцу шен дашехь аьлларг доккха хӀума ду. «ليس منا» бохург хӀун ду? «فليس منا», шех вац иза. Цуьнан маьӀна ду-кх, шен хӀадъя тӀехь вац и стаг, шен кхетам болуш стаг вац иза. Цхьана агӀор дин-м дуьйцур ду цо, цхьана агӀор дин леладо бохуш чот хӀиттор ю цо, амма пайхамар хӀадъя тӀехь вац и бохург ду иза. Цундела шолгӀаниг а, «ويعرف حق كبيرنا». Воккха стаг, цуьнан хьакъ хууш воцуш волу стаг, иза вац шуна шех, аьлла цо. Цундела баккхийчаьрца къаьсттина чӀогӀа ларам хила безаш бу вай. «فإن هذا أساس عظيم لا بد منه في القيام بحقوق هؤلاء». И хьакъаш, и декхарш вай кхочуш ца дича, вай цхьана агӀор дин кхайкхош, вай цхьана агӀор дин дуьйцуш леларха, вай байракхаш хьалаайбарх пайда ца хуьлу цунах. Вукху агӀор вай дин чуьра арадуьйлуш хилча, вукху агӀор вай пайхамар хӀадъя чуьра арадуьйлуш хилча. Цундела, بارك الله فيكم, вай хӀоранна декхар хӀун ду? Лела Ӏамо деза вай хӀорамма вайна. Воккхачуьнца муха хила деза вай, воккхачуьнца ларам муха хила беза вай? И хаа деза вайна, оцу воккхачуьнца вай ларам ца хилча, вай ийман гӀеллуш дуй, вай ийман охьадолуш дуй, вай ийман чӀогӀа иза кхеташ дуй, ийманах иза кхеташ хила дезаш ду вай хӀора. И башхо а йоцуш лела дезаш дац вай. ХӀокху хьадис тӀе а доьгӀна, хӀара хьадис сахьихь хьадис ду. «من لم يعرف حق كبيرنا فليس منا» бохург, «فمن كان لا يعرف حقوق كبار السن». Баккхийчу нехан хьакъ, церан декхар вайна тӀехь долуш долу и ца хууш волу стаг, «ولا يعرف ما له من حقوق وواجبات فإنه ليس على هدي النبي صلى الله عليه وآله وسلم». Пайхамаран некъа тӀехь вац бохург ду иза. Тахана боккха сингаттам бу шуна вайна юккъехь кегийрхой, цхьа нийсархой санна, шайн нийсархой санна баккхийчаьрца къамелаш деш карабо вайна. Баккхийчу нахана хьалха лелхаш, хьалхенаш йохуш карабо вайна. Тахана вай дайша воккханиг чу веача хьалагӀоттуш, воккхачунна меттиг буьтуш, воккхачунна аьтту беш, и хӀума цаьргахь хилла, цхьана заман чохь долчаьргахь. ТӀаккха тахана и вайна хаа дезаш дерг хӀун ду, вай дайшкара охьадогӀуш Ӏадат ду аьлла хьаэца дезаш ма дацара и вай иза. И бух тӀера дуй хууш, вай дайша иштта цхьана бух тӀера хьаэца хила тарло иза, къаьсттина вай къоман юккъехь, машааллахӀ, ала мегар долуш ду цхьадолчу агӀора кхечу къаьмнаш дуьстича. Воккхачун ларам бохуш долу хӀума, воккхачунна сий, ларам бохуш долу хӀума, иза мелла а долуш ду цхьаболчаьргахь дисина. Амма кхузахь хьалакхуьуш болуш болчу кегийрхошкахь дукха хьолахь и хӀума ца дойуш хуьлу, и хӀума ца хууш хуьлу, и дӀахаийта дезаш ду вай. И дӀахаийта дезаш дерг хӀун ду вай оцу кегийрхошка? Иза вай дин дуй хаийта дезаш ду вай. Воккхачуьнца ларам хилар, воккхачуьнца сий хилар, иза вай дин ду иза. Религион ислам, оцунна цхьа респект, воккхачуьнца болуш болу ларам бохуш дерг а, иза вай динах цхьа дакъа ду иза. ХӀунда ду иза? АллахӀана герга вуьгуш долу хӀума ду иза. АллахӀана иза вай лела ца дахь гена воккхуш хӀума ду иза. Пайхамара хьадисехь ма-аллара, воккхачунна ларам ца беш волу стаг, иза шех вац. Иза шен хӀадъя тӀехь вац бохуш хилчи, цо вайна гойту шуна и вай декхар хилар, вай и лело дезаш хилар. Хьовсал, вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Макка хьайоккхуш, Макке чу вахча шен асхьабашций, لما دخل صلى الله عليه وسلم مكة فاتحا، ذهب أبو بكر الصديق رضي الله عنه وأتى بوالده أبي قحافة ولم يسلم إذ ذاك، فجاء به إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم. Абу Бакр чу вахана, шен да къена воккха стаг хилла иза, къежвелла а волуш, хьавалош пайхамарна тӀевеана иза. فلما أتى به إلى النبي صلى الله عليه وآله وسلم قال له عليه الصلاة والسلام: لماذا جعلت هذا الشيخ يأتينا؟ ألا أخبرتنا فأتيناه؟ ХӀара воккха стаг хӀокху хьан хӀунда валийна ахь цӀера, хӀара хьийза хӀунда вина ахь? Ахь шега хаам бинехьара, оха тӀегӀур ма дара вай, оха хӀусам чугӀур ма дара вай, аьлла цо пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан маьӀна хӀун ду? Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, баккхий нах лоьруш хилла, баккхийчу нахаца сий-ларам хилла цуьнан. Йо, элчано цуьнан даг тӀе, накхий тӀе куьг диллина доӀа дина: «Я АллахӀ, хӀокхунна дог делла ахь», – аьлла. Цул тӀаьхьа цо иман диллина, Абу Бакр дас иман а диллина эцу меттехь. Цундела пайхамар цхьана хьадисехь деана аьлла, хьахийна а ду: «إن من إجلال الله إكرام ذي الشيبة المسلم». Воккха хилла волуш волу бусалба стаг лерар, цуьнан сий-ларам хилар, Делаца сий-ларам хилар ду шуна. АллахӀ Делаца сий-ларам хилар ду иза. وحامل القرآن, иштта Ӏелам нахаца сий-ларам хилар, иза АллахӀ Делаца сий-ларам хилар ду шуна, аьлла дуьйцу оцу хьадисехь. عباد الله, лераме бусалба нах, إن إكرام ذي الشيبة من إجلال الله سبحانه وتعالى، إن إكرام ذي الشيبة المسلم مما يتقرب به المؤمنون إلى الله ويطلبون به ثواب الله عز وجل. Тахана и баккхий нах вайна юккъехь хилар, уьш лер вайна уьш хилар, уьш лераш вайна ял хилар, и хаа деза вайна, Далла хастам бан а беза вай. ХӀунда аьлча уьш лерча, баккхийчу нахаца вай сий-ларам хилча, АллахӀан герга доьлхуш ду вай оцу Ӏамалца, оцу хаза гӀиллакхца АллахӀан герга доьлхуш ду вай. Цундела къаьсттина вай кегийрхошна само йо, баккхий нах бохург и хӀун ду? Оцу юкъа вогӀуш верг мила ву? Къена стаг ву иза? Лела ца луш волу стаг ву иза? Вац. Массо а оцу жимачун воккха верг, ша верг воккха ву-кх иза. Масала, хьалоцу вай цуьнан да, хьалоцу вай цуьнан деваша, хьалоцу вай цуьнан воккха волу ваша, ша верг жимачун воккха верг воккха ву-кх. Цуьнца респект, цуьнца ларам хила безаш бу ислам динехь. И ларам ца хилча, ахь тахана байракх-м лестор ю, тӀаккха цхьа вукху агӀора цхьа эшам хуьлу хьоьгахь. Цундела вай дӀахоуьйту, къаьсттина кегийчаьрга вай дехачу меттехь, хӀара вай дин ду, хӀокху вай динехь вай ваьш баккхийнаш лоруш бу, вай ваьш баккхийчаьргара хьекъал хьаэца дезаш ду, царах дагадовла дезаш ду. И дӀахаийта дезаш ду вай массо а кегийчаьрга. Цундела АллахӀ Деле доьху вай, баккъала а Шех кхерамчех дойла вай, баккъала а АллахӀ Дала хаза хила долуш долчу гӀиллакхаш тӀехь хьалакхиадойла вай. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أيها المؤمنون، اتقوا الله تعالى، واعلموا أن تقوى الله جل وعلا هي خير زاد يبلغ إلى رضوان الله وتقوى الله جل وعلا. Лераме бусалба нах, баккъала юха весет до вай, АллахӀ Делах кхера деза шуна вай. АллахӀ Делах вай кхоьруш ца хилахь, бакъ дац шуна вай цхьана метте кхочур ду боху. АллахӀ Делах вай кхерахь, тӀаккха кхочуш ду вай дикане. ТӀаккха хуьлуш ю вайн Делера ял. ТӀаккха хуьлуш ду вайна АллахӀ Дела реза хилар. АллахӀ Делах кхерар бохург хӀун ду? АллахӀ Делах кхерар бохург: «وأن تترك معصية الله». АллахӀна Ӏеса хилар маӀсия. Далла Ӏеса хуьлуш долу хӀума Ӏадитар ду иза стаг. على نور من الله, цхьана бух тӀера, и ша дан ца дезий хууш и хӀума, шен бух буй хууш, могӀа буй хууш, стаг юхавалар ду иза, Дела реза воцуш долчу хӀуманах. Цундела тахана Дела реза воцуш долу хӀуманаш вайгахь гучу а дуьйлуьйтуш, вай лелачи, Делах кхерар ца хуьлу иза. Иштта Делан Ӏазап хуьлуш долчу хӀуманах генавалар ду иза. فاتقوا الله عباد الله. Цундела АллахӀ Делах кхера, وراقبوه في الغيب والشهادة. АллахӀ Дела тергало веза вай, нахана юккъехь долуш вай цхьалха дисчи, вай хӀора ша висчи, أي والسر والعلانية. Нахана гучохь волуш Делах кхоьруш, ша цхьалха висчи Делах кхоьруш. واعلموا أنكم ملاقوه. ВаллахӀи, вай лийр долуш ду шуна. АллахӀана дуьхьал дӀагӀур долуш ду вай, цхьа а шеко яц шуна цу тӀехь. فالكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت. Хьекъал долуш верг мила ву, Ӏакъил мила ву, ша лийр вуй хиъна, шен эхартана кечам бинарг ву-кх. Кечам бинарг хьалххе дохко а ваьлла шен къиношах, юха а ваьлла, АллахӀ Деле вирзинарг, иза хьекъал долуш ву. والعاجز من أتبع نفسه هواها وتمنى على الله الأماني. Хьекъал доцуш сонта стаг мила ву? Дела реза воцуш долу хӀума шегара дийла а дуьйлуьйтуш, АллахӀ дикане сатуьйсуш лелаш. Делах кхерар а доцуш, АллахӀ декъалвер ву со-м. Ас и цхьа хӀума дичхьана, ас и цхьа дика Ӏамал йичхьана, со декъала хир ву, ас массарна шафаӀат дийр ду, бохуш а, масала, и хӀумаш коьрта чу а дохкуьйтуш а, цхьана а вара вониг а лелош, Делан дикане сатуьйсуш, пайхамаран хьадис ду иза, صلى الله عليه وآله وسلم, хьекъал доцуш волу стаг, телхина волу стаг шен дегӀан марзонна тӀаьхьаваьлларг ву шуна, Делан дикане сатуьйсуш. Цул тӀаьхьа, أيها المسلمون, тахана вай дийцинарг оцу Делах кхерар юкъадогӀуш ду шуна. Кегийчаьрца вай къинхетаме хилар, ваьш бераш кхетош кхиочу хенахь, дукха чӀогӀа оьгӀаздахана царна тӀехь царна ницкъаш ца бар, церах ца летар, царна тӀехь зараллаш ца дар, оцу Делах кхерар юкъадогӀуш ду шуна иза. Тахана хьо вехаш волчу пачхьалкхан низамашехь мегаш дацара аьлла а доцуш, я церах кхеравелла а доцуш, АллахӀах кхеравелла хила дезаш дара вай хӀоранна, АллахӀах кхеравелла. Пайхамара аьллачу хьадисца ойла а йина хила дезаш ду вай и хӀоранна. Цундела вай само ю и тахана еш хӀоранна. Цул тӀаьхьа кегийчарна а ю вай само. И да, и шен деваша шех леттачу хьоле, оьгӀазвоьдучу хьоле валийта ма ца веза цо. Валийта ца веза цо. Цуьнга лерам ца хилар ду иза. Оцу шен девешица, я шен ненавешица, я шен деца ларам, сий дӀадалар ду иза. И оьгӀазгӀон волу хӀуманаш шегара дилийтар. Къаьсттина кегийчу наха шайгара баккхий нах оьгӀазгӀон болу хӀуманаш дилийтар, и ду иза, сий-ларам дӀабалар баккхийчаьрца. Баккхийчаьрца болуш болу сий-ларам дӀабаьлча, пайхамар хӀадде тӀехь хуьлуш вац стаг. Пайхамар суннатехь вац иза. «فليس منا», и шен суннатехь вац и стаг. Цо мел чӀогӀа дин дийцахь. Цундела тахана, بارك الله فيكم, кегийчаьрга бу хӀара кхайкхам. Къаьсттина цхьаболу кегийраш вай дуьйцуш дин долуш, баккхийчаьрца ларам, сий бохуш долу хӀума цаьрга ладогӀар, цара дуьйцучуьнга ладогӀар цаьрца само яц вай. Цундела иза баккхийчаьрца вай хила дезаш долу сий-ларам хӀун ду, цкъа хьалха хаа деза вайна. Сий-ларам бохург царна тӀекхаьчча, уггар хьалха салам-маршалла хьалде могуш-паргӀат хаттар, иза церан хьакъ ма ду. ХӀора воккхачун хьакъ ду и жиманиг тӀекхаьчча. ШолгӀа, ша цхьана метте воьдуш валахь, хьалха ца валар, цул хьалха ца лелхар къамел дечу хенахь. Хьовсал, пайхамар волчу цхьа кхоъ сахьаби веана хилла. Сахьихь долуш хьадис ду иза. И кхоъ сахьаби веача, церах жиманиг къамел дан волавелла. Пайхамара аьлла, صلى الله عليه وآله وسلم: «كبر، كبر», аьлла цо. «Воккхачуьнга дайта къамел, воккхачуьнга дайта къамел», аьлла цо. Оцу хьадисо хӀун гойту аьлча, оцу хьадисо гойту воккхачун хьалхе ю даиманна. ХӀунда? И воккха хилар бахьана долуш, цунна Дала елла-кх и сийлалла, воккха хиларца. Делах кхоьруш, воккха волуш волу стаг, цунна Дала елла сийлалла ю иза. ТӀаккха цуьнан сий хьуна хьадаккхалур дац. хьо сий дайа гӀертарх цуьнан, ахь хьайн сий ду дойуш дерг жимачо. Оцу воккхачун сий долуш ду ахь ца дичи, и воккха хиларца, хӀокху ислам динехь а волуш, воккха хилла иза, къежваьлла иза, тишваьлла иза. Пайхамар цундела, саллаллаху Ӏалайхи ва алихи ва саллам, аьлла, воккха стаг, «ألا أنبئكم», аьлла пайхамар, ладогӀийша, ва нах, аьлла цо. Ас цхьана хӀуманна тӀехь само яй шуна, кегийчаьрга къаьсттина догӀуш ду хӀара хьадис. «خياركم أطولكم أعمارا إذا سددوا», аьлла-кх цо. Шуна юккъехь диканиг мила ву хаьий шуна? Шайн уьймар яхъелларг ву шуна. Вуьшта аьлча, воккхаверг ву шуна. Воккханиг иза гӀолехь ву шуна, «إذا سددوا». И бохург ду, яъни, «استقاموا وعملوا بالصالحات». Дика Ӏамал еш, хьо волчу рузбане а вогӀу иза. ТӀаккха хьо ма-кхеттара динах, асхьабаш ма-кхеттара динах кхеташ ву иза. Доцца аьлча, муъмин ву-кх иза, бусалба ву-кх иза. И санна волуш волу бусалба стаг, иза сийлахь вуй шу хаьий шуна, ша хаийтий шуна, аьлла цо. Кхечу хьадисехь аьлла цо: «خياركم أطولكم أعمارا». Шуна юккъехь уггар диканиг хан дӀаяханиг ву шуна. «وأحسنكم أعمالا», дика Ӏамал еш. Дика Ӏамал еш, дуьнен тӀехь хан яхъелла волуш волу стаг, цуьнан сийлалла ю Далла гергахь. Кхечу хьадисехь деана хӀара, сахьихь хьадис ду: «ليس أحد أفضل عند الله من مؤمن يعمر في الإسلام لتسبيحه وتكبيره وتهليله». Цхьа а везниг вац шун умматехь, нахана юккъехь, Деле а хьехош, тасбихь деш, такбир деш, муъмин волуш волу бусалба стаг, шен хан яхъелла волуш волу стаг, и санна везниг ван вац шуна. Цуьнгахь сийлалла ю шуна аьлла, пайхамар хаийтина вайна иза. Иштта цхьа аӀраби веача, пайхамар волчу: «يا رسول الله، من خير الناس؟» Мила ву нахана юкъахь уггар диканиг аьлла шега хаьттича, «قال: من طال عمره وحسن عمله», аьлла цо. Сахьихь Тирмизи ва сахьахьул Албани. Хьадис сахьихь ду. Цо царна делла долу жоп: уггар диканиг дер ву нахана юккъехь, шена Дала хан яхйина, шен Ӏамал дика нисъелла, нисса Ӏамал йолуш, Делах кхоьруш волуш шен Ӏамал яхъелларг, иза дика стаг ву шуна, аьлла цо. Цундела кхин хӀума а ца хилча, и тоьар дара вайна. Баккхийчу нехан вай цаьрца сий-ларам хила. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисехь, ша имам дӀахӀуттучехь, шена тӀехьа хӀуттуш болчу мукъанехь баккхий нах хилийта, аьлла цо. Вуьшта аьлча, 15-ра баьлла болуш, 15-ра бевлла болуш болу нах хилийта шена тӀехьа. Хьекъал дай хилийта шена тӀехьа. И бохург ду, хан дӀаяхча стаг хьекъал чу вогӀуш ву. Воккха хилча стаг кхетам болуш хуьлуш ву. И нах шена уллехь хилийта, аьлла цо. Делахь цуьнан маьӀна дац, имаман хьалха ван а веана шен могӀане дӀахӀоьттина волу стаг, и эккха а вай воккханиг хержа а хержа хьалха ваха боху маьӀний дац иза. Цуьнан маьӀна хӀун ду? ХӀорамма шен гӀиллакх хӀоттийна стаг хьалха ваьккхича, воккхачуьнца ларам, сий, иза хила мегаш хилар, и ял йолуш хилар гойту оцу хьадисаша. Цундела, баракаллаху фикум, лераме бусалба нах, лераме кегий нах, къаьсттина кегийчаьрга кхайкхам бу вай, баккхийчаьрца вай лерам хила ма-беззара лерам вайна лела Ӏамо деза вай. Къамелехь шога хила ца деза вай баккхийчаьрца. Къамелехь охьатаьӀна хила деза вай. Вай нийсархошка санна къамел деш го вайна цхьацца меттигашкахь, девнашкахь. ТӀаккха иштта оцу юкъа догӀуш ду вай къоман юккъехь лелаш долу, тунцхошца йолуш йолу юкъаметтиг, оьхьазлонаш го вайна цхьацца меттигашкахь. Тунцхошца нах, кегий нах оьхьаз а бовлий, цхьа жиммала оцу шен йиг йолуш йолчу йоӀера гӀалат гучудаьлча, ша тун деций оьхьаз вала веза моьтташ, ша тун ден вешица оьхьаз вала веза моьтташ, тун вешица оьхьаз вала веза моьтташ бу цхьаболу нах, даккхий гӀалаташ ду уьш. Ларам, сий, гӀиллакх дӀадалар бохуш долу хӀума ду иза. Ткъа вай элча, Ӏалайхиссалату вассалам, и хаза хилла долуш долу гӀиллакхаш уьш дуза, уьш кхочушда ваийтина ма ву. ТӀаккха тахана вай цхьана агӀор дуьйцуш дин долуш, вукху агӀора лелош кхиниг долуш гӀуллакх ца хуьлу цунах. Цундела, баракаллаху фикум, къаьсттина вай дехачу меттехь болчу кегийрхошка кхайкхам бу вай. Кхайкхам хӀун бу? Баккхийчу нехан хьакъ хӀун ду хаар, церан сий-ларам и хӀун ду хаар. Вайна лела Ӏамадар. Хьо чу вогӀуш, хьо некъахь воьдуш, тӀекхаьчча, воккха стаг, Вист ца хуьлуш, велавелла, векхавелла, цунна дуьхьал а ца хьожуш, дӀа ма вахийта. Мичахь ду хьан дин, ахь кхайкхош долу дин мичахь ду? Мичахь ю хьан байракх? Ва дин мичахь ду? Пайхамар ма боху, Ӏалайхиссалату вассалам: «من لم يوقر كبيرنا فليس منا». Воккхачун сий-ларам боцуш волу стаг и шех вац. Вуьшта аьлча, шен суннат тӀехь вац и боху. Ткъа хьо дин дуьйцуш ву цхьана агӀор, ткъа воккхачуьнца бала бац хьуна. Иштта баккхийчаьрга а боху вай, дин дуьйцу вай массо а агӀор. Юха оьгӀазло тӀе ма еанехь, берах цхьа хӀума доллушехь, и бер каг до вай. Мичахь ду вай дин тӀаккха? Стенгахь ду пайхамар аьлла долуш долу хьадис? И дагадаийта деза вай даиманна пайхамар хӀара хьадис. Вай хӀора дийнахь 24 сахьт чохь кхузза даийтина, коьрта чу даийта деза вай хӀара хьадис. «ليس منا من لم يرحم صغيرنا». Шех вац шуна кегийчарах къа ца хеташ верг. Церах къинхетам дӀабаьлларг шех вац шуна. «ويعرف شرف كبيرنا». Воккхачун сийлалла, цуьнца долуш долу сий-ларам ца хууш волу стаг, иза шех вац шуна. И хьадис дийнахь шозза-кхузза дагадоуьйтий вай, тӀаккха, иншааллахӀ, вайна лела хуур ду. Цундела, اتقوا الله تعالى, АллахӀ Делах кхера, къаьсттина хӀокху меттехь баккхийчаьргахь хьекъал ду, баккхийчаьргахь лела хаьа, баккхийчара дуьйцучуьнга ладогӀа деза кегийчара. ХӀораммо шена хеттачу метта, шена хетта-хеттара хеташ долчу хӀуманна тӀехь чекхбийла ца беза. Ибн Ӏумар дуьйцу-кх цхьана меттехь хьадисехь, асхьабаш цхьацца хабар дуьйцучу хенахь шена мел чӀогӀа цара дуьйцуш дерг нийса а ца хеташ, и нийса дерг шена хууш Ӏад Ӏарша ша жима волу дела, царна хьалха ца лелха, уьш юьхьӀаьржа ца хӀиттийта. Ӏад Ӏарша аьлла дийцина ду цо. Цундела и шадерг дӀабахана болуш болчу дикачаьргахь вайна хаза масалш ду. Тахана хьо нийса вара бохуш, хьо бакъ вара бохуш, шайга бакъо хьоьгахь яра бохуш, и бакъонаш хьалха яхаш лела везаш вац хьо. Массо а бакъо, массо а метте дӀайийца йиш йолуш яц, я дӀайийцича цуьнгахь маслахьат дац. Пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ша бакъ вуй хууш, къийса а ца къуьйсуш, сецна волуш волчу стагана ша дош ло-кх ялсамани чохь, хӀусам хир ма ю цунна. Цундела хӀора кегийчун, кегийчаьрга дехар ду вай иза, кхайкхам бу вай, и даӀват ду вай, вайна баккхийчаьрца лела Ӏамо деза вай. Иштта и баккхийчаьрца бохуш долуш долу дош уггар хьалха шен дай, шен воккхаволу ваша, шен ден вежарий, иштта дӀа шен чоьхьа болуш болу нах, цул тӀаьхьа кхин арахь болуш болу баккхийнаш. Къаьсттина хан чу бахана болуш болу баккхий нах, уьш беркат ду, уьш юккъехь хилар, уьш АллахӀан гергахь бу, уьш АллахӀан гергахь сий долуш бу, хӀунда аьлча Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аӀрабичуьнга аьлларг хӀун ду? Уггар сийлахь верг мила ву? Шен хан яхъелла, Далла муьтӀахь волуш тасбихь деш волу стаг ву аьлла. Цундела и санна волчу стага, цо доӀа дарра а вайна гӀуллакх ду, цо диканиг аларра а вайна гӀуллакх ду, хӀунда аьлча иза АллахӀана вайла а герга волу дела, АллахӀана иза вайла а дукха везаш волу дела. Цундела оцун хьал вайна довзуш хила деза, и кхетош, кхиор бохуш долу хӀумангахь вайна лела Ӏама деза вай, лела Ӏамо деза вай хӀорамма. ТӀаккха цундела хӀоранга дехар ду-кх вай и хӀума дӀакхачадар, иза вай кегийрхошка тӀедиллар, иза дин ду шуна тахана. Тахана вай Ӏадат ду аьлла кхайкхош дац вай, вай Ӏадат ду цхьана агӀор. Цхьана Ӏадат ду иза. ХӀетте а и дин ду, Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан баххаш бу вай балош. Оцу тӀе а доьгӀна, и тӀелаца деза вай, иза лело деза вай, вайн декъала хила лаахь. АллахӀ Деле доьху вай баккъала а, АллахӀ Дала Шех кхерамчех дойла вай, АллахӀ Дала баккъала а вайн юкъе хьал тодойла, АллахӀ Дала вай кегийнаш а тобойла, иштта вай кегий зудабераш а тобойла, АллахӀ Дала бусалбанийн хьал дуьнене а, маьӀӀехь а Дала тодойла. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم أصلح أحوال المسلمين في كل مكان. اللهم انصر المسلمين في كل مكان. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وأقم الصلاة.